Ҫут ҫанталӑк кӗтменлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Ӗнер ҫулсем пӑрлак пулнӑран ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те, транспортпа усӑ куракансемшӗн те пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратрӗ. Паян вара Шупашкарта кунӗпе ҫумӑр лӳшкенӗ хыҫҫӑн шӑнтма пуҫларӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан яваплӑ органсене вӗсене сирме хатӗр пулмалли ҫинчен йышӑну тунӑ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунипе электричество пралукӗсем пӑрпа витӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ кунӗпех троллейбуссене ҫӳреме пысӑк чӑрмав кӳчӗ. Тӗп хулари ҫулсем ҫинче кунӗпех 80-на яхӑн техника, 1300 ытла ҫын ӗҫленӗ пулин те лару-тӑрӑва улӑштарма ҫук. Пӑрлак ҫултан сапакан реагентсем ҫийӗнчех ҫумӑрпа юхса каяҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫулсем ҫинче транспортӑн шывра ишме тиврӗ. Кун каҫипе 34 авари пулнӑ, вӗсенче 6 ҫын аманнӑ. Ҫавӑн пекех йывӑҫсем те пӑрпа витӗннипе ӳксе шар кӑтартас хӑрушлӑх ӳсет. Ыран та ҫанталӑк улшӑнмӗ, ҫавӑнпа та Шупашкар хулинче кӗҫӗн классем вӗренмӗҫ. 5, 11 класс ачисене те дистанци мелӗпе вӗренме ирӗк панӑ. Анчах ашшӗ-амӑшӗ вӗсене шкула ярасах тесен вӗсене аслисен ӑсатса ямалла тата кӗтсе илмелле. Вӗрентекенсем ӗҫ вырӑнӗнче пулӗҫ. Ыттисен те ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмалла, транспорта йывӑҫсен айне лартмалла мар.